Imam Ghazali, gobnyan geukheun Imam Ghazali, keubeue buet Imam Ghazali nyan adalah nama tempat geuh, nama tempat gobnyan. Tu Ghazalah. Imam Ghazali nyan ureuëng keulahiran gobnyan Gaza, Gaza Palestina. Jadi beliau lahir di Palestina, kemudian rayeuk juga di Palestina, kemudian dudoe beurangkat u Suriah, dari Suriah dudoe minah u Madinah. Jadi dari Ghazalah, sehingga karena tempat tinggai gobnyan Ghazalah, karena tempat geuh, tempat lahé geuh di Ghazalah, di Gaza, maka dudoe geukheun teuk keu gobnyan Al-Ghazali. Imam Ghazali nyoe dasar gobnyan ahli di bidang fikah. Sigohlom Imam Ghazali neujalani perjalanan tasawuf, beliau ahli di dalam bidang fikah. Sehingga di daerah tempat tinggal beliau, Imam Ghazali nyoe diangkat menjadi Imam A'zam atau Qadhi A'zam. Di dalam istilah negara kerajaan jameun, jih na lagée semacam, meunyoe nanggroe tanyoe lagée semacam menteri agama, tetapi beda jih, meunyoe menteri agama nyoe jih berada di bawah presiden, tapi meunyoe jameun Imam A'zam nyoe jih berada setara jih, setingkat dengan raja. Jadi, kemaslahatan negara seluruhnya diatur lé raja, kemaslahatan agama seluruhnya diatur lé Imam A'zam. Meunyoe bak até, meunyoe dalam sejarah Aceh, masa kerajaan Sultan Iskandar Muda, Imam A'zam geutanyoe di Aceh adalah Abdul Rauf As-Singkili, Syiah Kuala. Syiah Kuala nyan posisi gobnyan posisi Imam A'zam. Jadi seluruh persoalan agama mandum di bawah kendali Imam A'zam atau Qadhi A'zam. Macam menteri agama lah, tetapi posisi gobnyan sejajar, setara dengan posisi raja. Jadi Imam Ghazali jameun, yoh gohlom neujalani perjalanan tasawuf, beliau adalah sidroe Imam A'zam, ureuëng cukup dihormati, ya, cukup dihormati di daerah-daerah droe, di kawasan Suriah, Jordania, karena jameun nyan mantong itamong di dalam kawasan Naisabur. Peue geukheun Palestina, Israel, Israel nyan hana jameun. Israel nyan wilayah Palestina dicaplok lé Israel. Jadi Palestina, Suriah, Jordania, nyan itamong di dalam kawasan pemerintahan Naisabur. Jadi yang mengendalikan seluruh kegiatan-kegiatan agama di daerah nyan adalah Imam Ghazali. Sehingga saboh nanggroe turi Imam Ghazali. Dudoe dengan satu kejadian, neutinggalkan lé Imam Ghazali ata nyan. Lagée nyang ka biasa geutanyoe deungoe sejarah Imam Ghazali. Peristiwa jih teujadi jih ngon adék geuh. Adék Imam Ghazali nan gobnyan Ahmad. Ahmad nan. Bak siuroe Imam Ghazali teungoh neutuléh kitab. Keubeutulan teungoh neutuléh saat nyan teuntang masalah haid. Teuntang masalah haid ureuëng inong, tuléh kitab fikah. Karena saat nyan mantong konsen di bidang fikah. Jadi dalam teungoh neutuléh kitab fikah berkenaan teuntang masalah haid, dudoe troh watée seumayang, seumayang. Jadi di teungoh neuseumayang, neuseumayang, Imam Ghazali neuikot dudoe. Teumasok neuikot lé adék neubunoe Ahmad. Adék Imam Ghazali Ahmad nyoe, gobnyan leubeh awai. Gobnyan leubeh awai menekuni bidang tasawuf. Ka awai malém tasawuf. Jadi ketika neuikot Imam Ghazali, siteungoh neuikot seumayang ngon Imam Ghazali, dudoe neufarak. Jadi ka keuh dudoe Ahmad seumayang geupeuhabéh seumayang keudroe geuh, Imam Ghazali geupeuhabéh seumayang keudroe geuh. Seuleusai seumayang, geumeuhôi mak geuh lé Imam Ghazali. Geutanyong bak mak geuh lé Imam Ghazali, pakon Ahmad bunoe geufarak gobnyan seumayang. Jadi satu pertanyaan cit, pakon? Karena Imam Ghazali nyoe Imam A'zam, biasa gobnyan geudai imum di masjid-masjid ibu kota. Gobnyan geupimpin jamaah di masjid ibu kota. Hana ureuëng nyang beurani farak, Imam A'zam dai imum. Nyang bak geutanyoe Masjid Raya Shah Kuala dai imum, hana soe teujeuet farak. Geuseumayang ngon adék geuh i rumoh, ifarak lé adék geuh. Peunasaran geuh pakon ifarak. Peue hana sah gobnyan geuseumayang. Dudoe geufasilitasi lé mak geuh, tanyong teuh bak Ahmad dan seterusnya, dudoe peue geujaweueb lé Ahmad. Kiban han lôn farak seumayang ngon abang. Abang teungoh seumayang, teungoh meulabô ngon darah. Jadi teungoh geuseumayang, teungoh meulabô ngon darah. Maksud jih peue? Imam Ghazali neuakui dudoe bahwa teungoh neuseumayang nyan, karena teungoh neupeugét kajian teuntang masalah haid, teuingat geuh keu peusoalan haid. Karena adék geuh nyan Ahmad leubeh awai meuneukuni ileumé bidang tasawuf, sehingga ileumé mukasyafah nyan leubeh awai neureumpok lé Ahmad, neuteupeue dudoe peusoalan nyang na bak Imam Ghazali. Teupeue dudoe Imam Ghazali teungoh seumayang nyan neuingat-ingat peukara teuntang masalah haid, neufarak teuk. Dudoe dari inan, mulai dari inan teusadarlah Imam Ghazali. Kon teusadar dalam peungeurtian beureukeun Imam Ghazali sesat, beureukeun Imam Ghazali salah, teutapi sadar Imam Ghazali bahwa jai that mantong ileumé nyang gohlom neupeulajari lé Imam Ghazali. Sehingga beudôh dari inan, ya, beudôh dari inan Imam Ghazali neucok keusimpulan geutinggalkan seuluruh peue nyang ka lheueh neumiliki inan di nanggroe nyan. Neukeubah inan di nanggroe posisi Imam A'zam, neukeubah keukayaan dan seterusnya, neukeubah, beudôh neujak meurantau. Beudôh jak meurantau Imam Ghazali. Dalam peurantauan nyan peurtama neupiôh di Suriah. Meunyoe jameun Suriah nyan Persia, nyoe Suriah. Kemudian neupiôh di nanggroe Syam. Sampai dudoe bergerak u Madinah dan u Mekah. Jadi neukeubah nyan Imam Ghazali lé ho neujak. Neujak seutôt guru teumpat neumugurée adék nyan. Gurée Ahmad bunoe. Bak seutôt. Ka hana gét teuingat lôn daerah teuh gurée geuh. Meunyoe takalon dari rentetan sejarah, beurangkat Imam Ghazali dari Palestina, geupiôh meunyoe kon di Suriah, geupiôh di Yaman. Sekitar 10 thon tinggai nan, baru dudoe bergerak Imam Ghazali neuminah u Madinah. Dudoe baru neuwoe lom u Palestina. Kemungkinan, gurée Imam Ghazali nyan di sekitaran meunyoe kon Yaman, Suriah. Nyan seutôt gurée adék nyan bunoe. Nyang na geupeugah lé adék geuh daerah teuh gurée gobnyan, pakiban ciri gurée gobnyan dan peue keurjaan. Rupanya gurée adék Imam Ghazali bunoe adalah sidroe ureuëng tukang cop-cop ie batu gob bak keudè. Peue nan nyan? Keunan ureuëng tamé bak keudè, ya? Ha. Ureuëng cop ie batu. Peugah lagée ciri meunyoe ureuëng nyan nyoe buet nyan. Beudôh Imam Ghazali seutôt dia. Seutôt dudoe meurumpok. Meurumpok syekh nyan teungoh cop-cop batu. Geujak Imam Ghazali bak syekh nyan geupeugah, "Syekh, lôn harab beunangkat lôn sibagai murid droe." Imam Ghazali nyan mantong neujak bak gurée nyan deungon bajée keubeusaran, mantong deungon bajée jubah, jubah keubeusaran keurajeuen. Tapi karena sidroe ulama besar, kon hanya di daerah nyan, man saboh donya ituri Imam Ghazali. Karena até persoal, até na ifta hukum nyang hana putôh, ya mandum nyang beureumpok ngon Imam Ghazali. Mantong deungon bajée keubeusaran. Geuseuôt lé gurée geuh, "Gata sidroe ahli ileumé, keupeue tameugurée bak lôn? Gata sidroe ureuëng hebat, hana pantas gata tameugurée bak lôn." Jaweueb meunan maken geupaksa lé Imam Ghazali, "Neuangkat lôn, Syekh, sibagai aneuëk murid droe." Dudoe karena berulang-ulang neulakée lé Imam Ghazali untuk neuyue angkat droeneuh sebagai murid. Dudoe peugah teuk lé syekh nyan, beuyak teuk tawoe rumoh. Beudôh beurangkat teuk woe teuk rumoh. Woe u teumpat tinggai gurée nyan. Até geukeuneuk ék rumoh, trok rumoh. Keubeutulan na itoh ék binatang ikeue rumoh syekh nyan. Itoh ék binatang. Trok u rumoh geukheun lé syekh nyan. Jadi geukheun dudoe bak Imam Ghazali. Beuh ka nyoe yoh gohlom tameugurée. Tulông neupinah ék nyan dikeue. Neupinah ék unta lah, mi bak surah, mi bak surah. Neupinah ék unta di rumoh geuh. Imam Ghazali walaupun gobnyan sidroe ureuëng rayeuk, hana geupeurayeuk droe ngon gurée geuh, walaupun gurée tukang cok silop. Udah jak. Jak ju deungon bajée keubeusaran. Bajée keubeusaran nyang bajée lagée model jubah, bajée keubeusaran keurajeuen. Geujak ju keunan. Ngon silak leupah bajée kan. Silak leupah bajée geunak kut. Geukheun lé gurée geuh, "Hai, hana payah silak sapai bajée ri. Nyan taböh jih mantong ék nyan ngon ija surban gata." Pakèk ija surban nyang tadi. Ai sidroe ureuëng. Pakèk ija surban. Oh, jih sih. Cok yue, cok yue surban. Neubasoe. Karena geupeurintah geuyue lé gurée geuh ék nyan geuyue böh ngon ija surban geuh. Geucok ija surban. Oh, jeuet, jeuet. Ka jeuet, hana peue. Rupanya kon geuyue böh biet-biet. Geutés tingkat keutawadhuan dan tingkat kepatuhan Imam Ghazali terhadap sidroe gurée. Artinya geuneuk kalon pantas han Imam Ghazali nyoe geuangkat sebagai aneuk murid geuh nyan. Berangkat dari sinan keuh kemudian arah perjalanan udeb Imam Ghazali nyan berubah total. Dari awai Imam Ghazali geuudeb dalam keilmuan yang di dalam jih berbicara tentang khilafiyah dan seterusnya, dudoe neukeubah ata nyan lé Imam Ghazali, neuudeb di dalam keilmuan yang menenteramkan. Neukeubah posisi Imam Ghazali nyang ka jeuet keu sidroe Imam A'zam, neukeubah. Imam Ghazali leubeh neupiléh meunjadi ureuëng biasa. Dari inan, dudoe teubuka Imam Ghazali, sehingga Imam Ghazali nyoe disebut-sebut oleh para ulama-ulama setelahnya, Imam Ghazali nyan kemudian menjadi sidroe mujaddid pada kurun nyang keulimong. Karena Imam Ghazali udeb pada thon 450 Hijriah. Perjalanan nanggroe nyoe, perjalanan donya nyoe, setiap saboh kurun, setiap satu kurun, setiap 100 thon sigoe, nyan lé Allah neupeutreun sidroe mujaddid. Makna mujaddid nyan neupeutreun lé Allah dalam kurun 100 droe, 100 thon neupeutreun ureuëng lé Allah keunoe u donya nyoe, ureuëng nyang menjadi labang donya. Adakala ureuëng nyan ureuëng nyang peuudeb keumbali iéleumé nyang ka maté, atau ureuëng peuudeb keumbali sunnah nyang ka mulai reuloh deungon bid'ah. Jadi, lam 100 thon sigoe neupeutreun lé Allah, nan jih mujaddid. Pada kurun nyang keulimong, neupeugah lé para ulama, pada kurun nyang keulimong mujaddid nyang neupeutreun lé Allah adalah Imam Al-Ghazali. Neupeutreun lé Allah Imam Ghazali keunoe u donya nyoe, neupeulahé Imam Ghazali pada kurun nyang keulimong sebagai tokoh pembaharu pemikiran manusia. Jadi Imam Ghazali lah yang kemudian mewarnai pemikiran manusia, merubah cara berpikir manusia. Hana dalam ilmu tasawuf, kon hanya mazhab Syafi'i, dalam seluruh mazhab-mazhab fiqh, hana ureuëng nyang leubeh hebat di bidang tasawuf selain dari Imam Ghazali. Ayah jameun pernah neubeuet di Arab. Ayah tanyoe pernah neubeuet di Arab 4 thon. Tepatnya di Mekah, nan tempat jih di Ribat Alawiyah. Pimpinan dayah nyan, nan geuhnyan Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Umumnya ureuëng Meukah, ureuëng nyan hana dalam bidang fiqh, hana geuikot mazhab Syafi'i, umumnya geuikot mazhab Maliki. Nyan ureuëng dalam mazhab Maliki, rupanya dalam bidang tasawuf saban lagée nyoe. Mandum ikot tasawuf Imam Ghazali. Sehingga dalam mazhab Maliki, saban cit lagée dalam geutanyoe mazhab Syafi'i, yang menjadi imam utama dalam bidang tasawuf adalah Imam Ghazali. Yang menjadi panutan utama dalam bidang tasawuf adalah Imam Ghazali. Karena imam mazhab tasawuf dalam manhaj Ahlussunnah wal Jamaah dua droe. Yang pertama Imam Al-Ghazali, yang kedua Imam Junaid Al-Baghdadi. Nyoe ureuëng droe neukuliah bak agama. Nyoe di fakultas atau di universitas biasa jih di kampus. Nyan dikritik habis-habisan Imam Ghazali. Na nyang kuliah agama? Hana. Meunyoe neukuliah agama, Imam Ghazali di kampus dikritik habis-habisan. Pakon dikritik habis-habisan? Dianggap Imam Ghazali nyoe ureuëng nyang di dalam karangan geuhnyan sering geunukilkan hadis-hadis nyang dhaif, malah peugah na geunukilkan hadis-hadis nyang maudhu. Nyoe adalah kedustaan mengatasnamakan Imam Al-Ghazali. Jadi ya, lagée semacam direndahkan Imam Ghazali. Padahai man saboh donya ureuëng dibangga-banggakan Imam Ghazali. Troh bak geutanyoe ka tapeukhek Imam Ghazali. Sang soe geutanyoe bak tapeukhek Imam Ghazali. Nyoe hana tatamong di dalam lingkungan, hana tatamong di dalam lingkungan nyang model nyan, tanyoe tanggap hana peue-peue. Tetapi ketika tatamong dan ikut terbawa tanyoe lagée nyan, tanyoe telah merendahkan seorang imam besar. Tanyoe ka tarendahkan sidroe ureuëng lagée Imam Ghazali. Padahai Imam Ghazali tulus neuneuk peurunoe nyoe. Ka dudoe, singkat cerita jih, di akhir kisah udeb Imam Ghazali, diceritakan lé Ahmad adék neubunoe. Karena lheueh neumeurantau Imam Ghazali, kemudian Imam Ghazali nyoe neuwoe lom u Palestina. Diceritakan lé adék neuh, menjelang wafeuet Imam Ghazali, Imam Ghazali wafeuet neuh menjelang suboh, keuneuk suboh. Keuneuk suboh malam Hamèh. Keuneuk suboh malam Hamèh. Watée jih ya sekitar bersamaan dengan watée lahé Rasulullah. Rasulullah lahé bulan Senin. Oh, Imam Ghazali Senin, malam Senin. Menjelang suboh. Até menjelang suboh nyan diceritakan lé Ahmad, Imam Ghazali neutreun nak tui seumayang. Jadi dari rumoh nak tui seumayang. Lheueh neutui seumayang, kemudian neuseumayang sunat. Lheueh neuseumayang sunat, kemudian neumeuhôi adék neuh, Ahmad bunoe. Neuyue cok ija kafan. Jadi Imam Ghazali nyan awai keubah ija kafan. Nyan lamari geuh ka na ija kafan droe geuh. Jadi teugeue nyan lalée-lalée geuh ka geubuka jeumari nyang deuh po ija kafan. Nyang paih meunyoe geutanyoe, nyang paih tabalot lom ngon bantai. Geukeubah ija kafan Imam Ghazali. Jadi untuk geusugesti droe geuh bahwa gobnyan pada saboh saat akan geulimbot ngon ija nyoe. Asai geubuka nyan kalon sabe, asai geubuka nyan kalon sabe. Lôn pada saboh saat akan ibalot lôn deungon tanyoe. Pada saboh saat lôn akan lôn pakai pakaian nyoe. Geusugesti droe geuh sehingga geuduek dalam lamari. Jadi geulakée bantu bak Ahmad, bak adék, geujak cok sa ija kafan nyan. Peugah lé Ahmad dudoe geubeudôh Ahmad geucok ija kafan nyan geujok. Até geujok ija kafan nyan bak Imam Ghazali, geucok ija kafan nyang ka treb geukeubah nyan geucom. Lheueh geucom ija kafan nyan, neucok ija kafan nyan neupeuduek lé Imam Ghazali neutôp mata. Lheueh neutôp mata, neunyueng aki. Neunyueng aki, neupeutupat aki lé Imam Ghazali, neugisa keue meuhadab u arah kiblat. Dalam seuketika Imam Ghazali wafeuet neuwoe bak Allah. Jadi keuneuk meuninggai droe neuteupeue Imam Ghazali. Sempat neubeudôh neujak tui seumayang, Seumpat neujak cok ija kafan nyang ka trép neukeubah, seumpat neupeulimbot droeneuh deungon ija kafan. Seuketika galom, neuceuritakan lé Ahmad, galom kuneng langét, Imam Ghazali ka neuwoe bak Allah. Jadi mulai proses jih bunoe mulai dari yoh gohlom suboh. Yoh gohlom suboh, galom kuneng mata uroe, wafeuet Imam Ghazali. Até wafeuet Imam Ghazali, meusaboh donya beureuduka ureuëng. Di daerah Imam Ghazali nyan uroe meuninggai Imam Ghazali hana keudè muka. Ureuëng peunoh bak jalan, mandum teh toh, teh toh, teh toh ureuëng mandum. Dari nanggroe jiôh, dari nanggroe toe mandum teubiet bak jalan untuk jak ziarah bak teumpat Imam Ghazali. Nyan ban neumuliakan Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali adalah ureuëng nyang peubarô cara teumike geutanyoe manusia.